កុំបីដងលើកខ្នើយមក ច្បាស់មក បាទ ក្បែរកុំបីដងមក លើកខ្នើយ បីយកស្មើគ្នា បាទ សម្រាប់ដល់ញាតិសន្តានខាងកូនស្រីដែលលោកបានធ្វើការកិរិយាទៅកាន់លោកខាងមុខអនុ ជាពិសេសសូមលោកយើងនឹងអញ្ជើញមករៀបចំសមគមឲ្យកូនប្រុសកូនស្រីរបស់លោកក្នុងខណៈពេលវេលានេះ បាននិមន្តព្រះសង្ឃពីរព្រះអង្គស្ដាប់ជាចម្រើននៅព្រះបរិត្តសោត ដើម្បីនឹងប្រោះព្រំប្រទានពរជ័យចំពោះព្រះមេដាទាំងបួន ពេលវេលានេះរៀបចំធ្វើបទនមស្ការព្រះរតនត្រ័យជាមួយនឹងខ្ញុំបាទដូចតទៅ Namo tassa bhagavato arahato, namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. ខ្ញុំសូមនមស្ការលើកថាអញ្ជើញស្រីបង្គំអនេកលន ទាំងអស់គ្នាដើម្បីនឹងរៀបចំសមាទាននិច្ចសីលទាំងអស់គ្នាទេណា Ukāsa mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya sīlaṃ yācāma. Anuggahaṃ katvā sīlaṃ dethā no bhante. Arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tisaraṇagahaṇaṃ paripuṇṇaṃ. Āma bhante. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamāda samārakkhitabbe. Āma bhante. Sīlena sugataṃ yanti, sīlena bhogasampattī, sīlena nibbutiṃ yanti, tasmā sīlaṃ visodhaye. Sādhu, sādhu, sādhu. Buddhe yo khalito dosaṃ, dhamme yo khalito dosaṃ, dhammo khamatu taṃ mamaṃ. សូមព្រះករុណាទាំងឡាយចម្រើននៅព្រះបរិត្តជ័យមង្គល ការពារវិជានៅវិបត្តិ គឺសេចក្តីអន្តរាយទាំងពួង នឹងបានសម្រេចនៅសម្បត្តិគ្រប់យ៉ាង ដើម្បីនឹងញ៉ាំងទុក្ខញ៉ាំងភ័យញ៉ាំងរោគទាំងអស់ ឲ្យវិនាសបាត់បង់ទៅអ Idāni namāmi sirasā ahaṃ sambuddhe navuttarasate aḍḍhacattārīsasahasake vīsatisatasahasāni namāmi sirasā ahaṃ tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakkārānubhāvena hantvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Siridhitimatitejojayasiddhimahāguṇā Parimitapuññādhikārassa sabbantarāyanivāraṇasamatthassa bhagavatā arahatā sammāsambuddhassa dvattiṃsamahāpurisalakkhaṇā asītyānubyañjanānubhāvena aṭṭhuttarasatamaṅgalānubhāvena chabbaṇṇaraṃsānubhāvena ketumālānubhāvena dasapāramitānubhāvena dasaupapāramitānubhāvena dasaparamatthapāramitānubhāvena sīlasamādhipaññānubhāvena buddhānubhāvena dhammānubhāvena saṅghānubhāvena tejānubhāvena iddhānubhāvena balānubhāvena ñeyyadhammānubhāvena caturāsītisahassadhammakkhandhānubhāvena navalokuttaradhammānubhāvena aṭṭhaṅgikamaggānubhāvena aṭṭhasamāpattiyānubhāvena chaḷabhiññānubhāvena catusaccañāṇānubhāvena dasabalañāṇānubhāvena sabbaññutañāṇānubhāvena mettākaruṇāmuditāupekkhānubhāvena sabbaparattānubhāvena ratanattayasaraṇā tuyhaṃ sabbarogasokupaddavadukkhadomanassupāyāsā vinassantu, sabbaantarāyāpi vinassantu, sabbasaṅkappā tuyhaṃ samijjhantu, dīghāyukā tuyhaṃ hotu, satavassānaṃ vijayo hohi, jayassu jayamaṅgale, aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare, abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu, manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā, padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Ṭhātu cupaddavā anekā antarāyāpi vinassantu ca tejasā. Jayasiddhi dhanaṃ lābhaṃ sukhaṃ balaṃ, siri āyu ca vaṇṇo ca bhogaṃ vuḍḍhī ca yasavā, satavassā ca āyū ca jīvasiddhī bhavantu te. Sādhu, sādhu, sādhu. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā.